Kardom pini berta arjuk thai pini berta thanmang phi nilika jirong hangpi. Lapen nili imoni teron pi aprang si bertang ton pen cipajur midam dia aprang bertang kung pi arjuk tha. West Karbianglong District Congress Committee ahin pen petrol diesel ador ke pada putak ARO apan pin puralo ke pidam. Dok muka pen samilang so ke damato warno nama repairing patang pipo pusi MLA Joyram Ingleng pen chatan pon. Kemangsung arlukrak pen lutok si siling thengwang si AGVP dan dagat aro arluk kangku kilodam. Langhin arlo Langhin Municipal Board pen Gorai Mari Studio Madung Het Akader Kewar. Bertang kung pi arjuk dada phi puthat bertang ton pen cipajur midam sinang. AGVP dan dagat aro along kangho kilut kopai ke meajok tangka kanahok awelang pusi manager tapan bosamatari pen thanpon. Kedam tang ni phai hini jakhong ning kansuri hinira ingkoi AGVP then dagat aro along kangho kilut aputhak pinini tum aphangke kahumri ahut AGVP manager tupan bosamatari ahin pen tladak alam nang thandon alang lipen ke thanpon ke laso kanghu ke atak ke jumhek ausuma tumsi ke dam lapen laso along tangka ke bi adimta kangpu jiaphan bor idamlo ponta kangpu one de rajok alang itum beng along akenang sot paper hai hui hijik te kangamat chedam juilo nonamat kopai ke mepen ke chetan ke nahok awelang solar lapen ruhinga me ke dover vedet ajok cc ta thangnat record avedet lo putat chethan pon lapen atumi amasi arona tengpen samilang sot thana along FIR pidam lo pusi thanpon Poloni pen introjet rong phar chirap chitodon pen berta pangdak pon Deborah Carter News 24 Karbianglong Congress Committee asongja tumhar muhartar ador ke so photha kache song asai ke deng. West Karbianglong District Congress Committee TIEK pen WKADCC ahin pen petrol diesel lapen hormu horter ador pakom nangjipura pinitong kamukam circle office athingno along tharna kedo bangso along kachitong dun maipu Rabindra Rongphar dun thu maipu Wilson Tiron youth maipu Augustine Inghi Kongchon bang Gulabi Kramsapi Mondol maipu Rajan Ronghang lapen dun thu maipu Khorsing Inghi WKADC Maipu Rongphar asang hopen lamjai ponatengke BJP sorkaratum lockdown nangki bipen raraphan nangki rabji kalisi raraphan nangka chenek mate nangki pasung asonsi nang manlo athima hormu horter pendang lok petrol diesel ador ke pakomji kalisi ke batsi lithu muchot lasi hormu horter ador kayateng chewanangji pusi pini dongkamukam circle office ARO aphan pinpur alok pajirdam Lapen jong si pin puralo piet penta petrol diesel ador pakom ke pulotang te anso sesi nang chi song thulang pusi ning Japan full March earning pen lockdown India sarkar pen kon corona mate COVID-19 taso lockdown period pen aki ormu horta ador ke subang kel ka swabhik kusi kudam ma tharam lo nil to mangke sita popilo lockdown ese ke bangke sarkar aphan kilo nil tum ki pudam na top pingari thana do na ko bangke lo kohilo je lockdown do top ki posi petrol diesel bang adoro bang kilo na top padare laso na top padare ta joini si kilo mo pini hormu horta ta itum ki duk la kaso jongdat chokelo tu kisung ke bol pen ke ko tum sa kilo ma pini hormu horta ador jonam na paksi kilo ma tum bangke kilo ma akisung ando poko lasi kisung kena ando poko joini si kilo ma nilitum bang Congress Nitu high command na direction na tengke circular tengke ritung kora sana dia tengke nitu kini ani bangga dongta bangke lahino nitu la rap det ajoini hiduk kelak amunit tumhan kisung ajoini hiti ke choklem tumhan ajoini tractor pen high ke chubai tumhan ajoini petrol dia ador ke suken ajoini si kilman itu bangke rat kan kini ani bangke ha Rashtrapati nitu excellency Ramnar Gopinath Phan Piloban nitum Timpur ro bangkat nitum Pijin Rajin Ponakok lasi non ke bang bom apor hud bangke alang nitum Phan lason helon nitum ke Congress pen ki puponi bangke je prabjin pen bangke nitum ka chunungri Narendra Modi sarkar Phan prabjin pen bangke piloma petrol diesel ador bang apa kom nung ko lapen hormu ador ta isi Dongkamukam pen Samuel Timung Chirap Chitodun pen Berta Pangdakpon di Kanto Terang News 24 Karbianglong
Dokmoka ben samlang so kedam atawar kewag labadim puthot paklam pipo posi MLA pen thanpon. Nelitum News 24 Karbi Anglong at channel pen pangdak ponde rapi Dokmoka pen samilang so an kedam atawar repairing matik kewak adim pametu popusi pini MLA Joyram Ingling pen kladak pen alam pachini pon. Jasemet Tenta Ghat Ariti along Kewaglap Atowar Ta Arade Larpo Laso Atowar Chiklo John Craner Cap Angbongsi Patang Pon Popusi MLA Pen Pachini Pon Koloni Pen Berta Pangdak Pon Deboram Carter News 24 Karbi Anglong Langhin constituency ke Parlo Langhin Municipal Board Atumpen National Highway Adunghet Goraimari Stadium Ariri Akater Kewar Langhin Municipal Board Atum Goraimari Stadium Adunghet National Highway 36 Ariri Keter Kewar Aradajok Towar Kidam Kewang Atum Kitu Kanem Ui Kangnim Nang La Solong Nonapor Kiso Awur Kipachi Angrin Ketan Pusi Radatum Jongpon Lasi laso keter ke along ka pregle warda mason tek kedam kewang arat lapuson aki sungpen jobji pusik kedam kewang atum ningerenti Pinye berta lapan sikang toniklo tumi thakmi kardom